sa bula vinaka tale mai na wekada, kakua ni dau nanamaki mai ena kena saravi noda porokaramu vakarautaki oqo na Noda iLavo ena FBC TV. Au nuitaka ni matata tiko yani vakasigalevu na ivakamacala ni veiulutaga kece sara ka mai tavusui tiko yani ena dela ni teveli vakarautaki ni veiqaravi oqo. Sa ka levu sara tiko na marau ena kena sa mai ciqomi tiko e vuqa sara na itukutuku ni vakavinavinaka me baleta na noda porokaramu vakarautaki, ka vaka kina na kena sa tekivu me matanataki sara tiko eso na veitikina bibi ka keitou mai vakadreta tiko yani vei kemuni, ka coka toka ga na utu ni tukutuku ni mamaroi kei na vakatulewataki vakamatau ni noda lololo ni yau kei na ilavo. Ena macawa sa oti, eda sa tekivu veiwaseitaka toka mai kina e dua tale na ulutaga vou ka kovuti toka kina na bibi ni kena vakaivolataki vakalawa na wasewasei ni noda iyau, se dau kilai tu beka ena yaca na will ena kena ivakadewa vakaperitania. Na ituvatuva oqo e qai dau vakayagataki ena gauna sa mai kacivi kina e dua na bula ni tamata tabusaka yani. Laurai ni da dau vakaweleweletaka sara toka vakalevu na iTaukei na tikina oqo, ka sega soti sara tu ni da dau okata me dua tu na tiki bibi ni noda bula. Dau vakavuqa, na gauna sara ga sa da lai davo toka kina na noda idavodavo ni tauvimate, sa qai da vaka me nanumi cake mai na tikina bibi oqo. Da rawa ni kaya ni sa qai ikuri ga ni tauvimate kei na vovoleka ni mate na lai sainitaki tiko ni will ena idavodavo ni tauvimate, se vakaevei. Na kena biu vata vakamatau e dua na ituvatuva ni kena wasei na nomu iyau ena vakarawarawataka sara vakalevu na veitalanoa, ka kauta laivi na veileti vakaveiwekani ka dau basika ena gauna sa yaco kina na leqa. De sa rairai yaga meda sa rai vakayalomatua ka da cakava rawa yani e dua na will ni noda iyau. Da raica tale toka ga ni sega na will, sa sega ni da qai lewa na wasei se votai ni noda iyau. E veiveirogorogo ca toka e daligada, se vakaevei? Ia, sa na vakatoka oya na irairai ni veika ena yaco ke sega ni vakarautaki tu e dua na ituvatuva vakalawa ni votai ni noda iyau. Ke o vinakata mo na wasea vakatautauvata na nomu iyau vei iratou na lewe ni nomu matavuvale, sa kena gauna vinaka oqo mo cakava kina e dua na nomu will. Ia ena macawa oqo eda na mai tomana tale tiko yani kina na ivakamacala ni ulutaga vata ga ka da sa veiwasei toka mai kina ena macawa sa oti, ka da na tovolea meda vakilia sobu tale mada ga vakalailai me rawa ni matata vinaka sara kina vei keda na ulutaga bibi oqo kei na veiqaravi tale eso ka ratou vakarautaka vei keda na Fiji Public Trustee Corporation Limited, ka me kua ni da baci kila vakatikina wale tu ga. Ni da rogoca na Fiji Public Trustee, na imatai ga ni ka eda na veiwekanitaka vata sa i koya na will. Ia, ni da digova sara vakamalua, e vica tale tiko na tabana ni veiqaravi lelevu e tiko vei iratou ka rawa ni da vakayagataka tale ga. Ka dua toka vei ira na tabana ni veiqaravi e toka oqo sa i koya na veiqaravi ena veika vakalawa, se na legal services beka na kena ivakadewa vakavalagi. Au vakabauta ni vuqa vei keda eda na gadreva eso na ivakasala kei na veivuke ena veika vakalawa eso ena dua na gauna, ka sa yaga meda na kila na veivanua eso ka rawa ni da gole kina me ra vukei keda, ka veiraurau tale ga na kena isau kei na noda ivakataonitaga. Ia, au sa na biuta toka mada ga na kena ivakamacala kece sara me na qai mai vakadeuca yani vakavinaka vei keda na noda vulagi ena yakavi vinaka nikua. Ena yakavi nikua au nanuma me na davo toka na noda veitalanoa ena vica ga na taro vakarautaki ka sema tiko ga kei na noda ulutaga. Raica mada ke rawa ni o sauma vakataki iko na veitaro oqo. Na kena imatai, na cava mada na inaki ni kena tauyavutaki na Fiji Public Trustee Corporation Limited? Kena ikarua, cavuta mada mai e dua na itavi bibi ka ratou qarava tiko na Fiji Public Trustee Corporation Limited. Kena ikatolu, o ni kila ni tiko tale ga na nodratou tabana vakalawa se na legal services ka rawa ni da vakayagataka tale ga. Era vakatarogi e vica na lewe ni vanua ena vuku ni veitaro vakarautaki oqo. Da sarava ka rogoca mada yani na nodra dui nanuma meda raica wale ga kina na nodra kila ka ena vuku ni ulutaga vakarautaki. O ratou dau maroroya sara vakalevu na noda iyau kevaka e dua sa takali yani se me vakatokai na will. Io, sa dua bau rogoca tu, au rogoca tu, io, sega ni dua vakamacalataka vei au se me caka vakacava, se da lako vei cei, se da lai kauta mai vei na, me tukutuku vata i cei. Bibi na nodratou maroroya na noda iyau, kena maroroi vinaka ni oti na, sa oti na itavi, sa lai qase. Baleta na ilavo oqo au kila ni yaga vakalevu vei keda na iTaukei. Baleta na benefits tale ga e lako mai kina e vukea vakalevu na kawa iTaukei. Na kena dau mai kilai kina na will. Ko sega mada ni mo rogoca na kena yaga, e? Ko mai qo, ko vakaraitaki tu mai qo na will na cava. Nodratou kena maroroya tiko na noda iyau. Na kena maroroya vinaka tu na nodratou sega ni biuta tale dua na vanua me da mai vaqara tale tiko, oca tiko na vakasaqara ena noda cava noda cakacaka se sa dua e takali nona bula. Na itavi bibi eratou qarava vaqo, eratou vakaraitaka mai vei keda na matai ni ka me da dau vavulica noda bula na maroroi lavo. Io, o ratou tiko, eratou tabana ruarua, o ratou qarava, o ratou tiko tale ga na nodratou legal services. Io, ni ratou sa kila qo, sa na lakova sara ga. Sa koya, o ratou na tiko tale ga, ratou na tabana ni buli lawa. So na gauna veivuke e lako tu mai vei iratou. Io, kila ni tiko na nodratou legal service. Da rogoca ka sarava ni duidui tu na nodra ivakavakadewa ena veitaro vakarautaki. Me na veivuke na noda kila sara vakavinaka na ulutaga ka da sa veiwasei tiko mai kina. Au vakavinavinaka ni mai tiko vata kei keda ena yakavi nikua na ivakalesilesi mai na Fiji Public Trustee Corporation Limited, me na mai tomana tiko yani vei keda na kena ivakamacala. Turaga Tau Etuate Meru, ni bula vinaka Ratu Tau. Bula vinaka Ratu Tau. Vakabula tale ga vei kemuni na wekada na mai na veiyasai Viti, vakavinavinaka tale ga vei na FBC ni rawa ni keitou sureti tiko na yakavi vinaka nikua Ratu Tau. Ni me ke mai dua toka neitou ivakamacala. Vinaka vakalevu. Ia ni bera ni da qai rogoca tiko yani na itomani vakamacala, au kerea me na dua mada noda cegu lekaleka, bera ni da qai veitomani tale tiko yani. Ni sa bula vinaka tale mai. Da vakavinavinaka ni solia tiko na nona gauna na noda vulagi me mai tomana tale tiko na ivakamacala ni ulutaga ka da sa taura tiko mai na macawa sa oti. Me rawa ni vakadeitaka wale ga noda lomatarotaro ena vu ni veika ka ologi koto ena ulutaga oqo. Ia Ratu Tau, ena macawa sa oti keirau a sa taura tiko mai kina kei marama Tovata na ivakamacala ni wili, keirau taura tiko mai na kena bibi, na kena yaga kei na kena vinaka. Ia me na tekivuna mada ga na nodaru veiwasei ena yakavi vinaka nikua. Au rogoca ka vakabauta ni tiko na nomudou tabana ni veika vakalawa se na legal services beka. A dau veiqaravi tale tiko ga kina na tabana ni Fiji Public Trustee. Kerea mo ni na vakamacalataka mada vakalekaleka na veika kece e dau qarava tiko na tabana vakalawa ena kabani na Fiji Public Trustee. Vinaka vakalevu Tau. Na tabana vakalawa na Fiji Public Trustee, o keitou na dua na usutu ni kena tauyavutaki na kabani. Kena dau curu mai loma na tabana vakalawa ya me dau tokona, tokona na kena cicivaki tiko na kabani. Vakauasivi na kena dau soli na ivakasala vakalawa. Na kena matataki tale ga na kabani. Kevaka e tu beka eso era via veilewaitaka beka na kabani, se ra dau sa vakarogoca tiko kina, dau sa vakarogoca oti tiko na kena caka na will. So beka ra sega ni duavata na kena caka na will. Se ra via challenge taka beka na kena ivosavosa. Keitou dau gole mai loma na tabana vakalawa na Public Trustee. Me na keitou dau matataka na kabani ena valeniveilewai. Vaka tale ga kina na kena dau vakarautaki na ivola ni kena apply-taki na probate. Kena sa caka oti na will. Keitou dau veivuke kina na tabana vakalawa na Public Trustee. Vaka tale ga kina na kena vakasalataki vakalawa na kabani. Me vaka au sa macalataka tiko. Vinaka vakalevu Tau. Mai na neirau taura tiko mai na macawa sa oti, vei ira ko era sega tu na nodra will, e. Ni sa sega vaya na will, dou sa na qai cakava kemudou na ituvatuva vakalawa eso me rawa ni matata kina na kena wasei na veika oqo. Ni rawa ni vakamacala mada na cava soti dou dau vakamuria. Na ni a tukuna tiko beka na probate, na cava soti tale na procedure ni dau cakava me qai wasei vinaka kina na iyau. Io, vinaka vakalevu Ratu Tau. Na taumada me na vakamatatataki na kena duidui, na kena caka e dua na will, na kena tiko e dua na will, ke sa takali e dua na wekada, vata kei na sega na, ke sega na will. Ke tiko na will, keitou na Keitou na apply taka beka na ka e vakatokai na yacana probate. Ia kevaka e tiko na will. Tiko, okay. Ia ke sega na will, e dau apply taki na ka e vakatokai na letters of administration. Na kena cakacakataki ga me vaka au sa tukuna taumada tiko tau, ke tiko dua na will, ena taba i liu vei na veva. Na nomu sa vakamuri na gaunisala ena kena lai kau mai na probate. Me na tabaki liu ena veva e dua na notisi. Soli e 21 na siga vei ira beka na, so beka na tamata era via, io, era via claim taka tiko e dua na ka mai vei koya sa leqa. Soli vei ira 21 na siga me ra vakaraitaka ni kena nodra claim. Ni oti e 21 na siga sa na qai apply taki na probate ena mataveilewai levu i Suva se na High Court. E baleta kemudou na cakacaka dou kauta, e dou sa na vakamuria sara tu ga na tuvatuva vakalawa, e? Gauna sa sega kina 21 na siga, dou sa na qai kauta cake. Io, keitou sa na qai kauta cake na mataveilewai. Sa na qai apply, lodge taki beka i kena neitou application. Ni na qai vakadodonui mai vua na mataveilewai na kena sa soli mai na probate. Me na mai vakalawataki kina na kena cakacakataki na nona itatau se nona will e dua sa takali. Sa mai takali, okay. Vei na balavu ni gauna dou rawa ni cakacaka tu kina na kena caka toka dua na probate? Na caka na probate tau na via taura toka ni vauto sa ta tukuna oti ni 21 na siga mo soli kina na notisi. E dau via taura vakacaca tiko 2 ki na 3 na vula. 3 na vula. 3 na vula me na qai matata mai dua na ka, e? Io, me na qai macala mai dua na ka mai na High Court. Veika e dau lavaki beka me saumi ena veiqaravi vakalawa dou qarava tiko? Rawa ni vakamatatataka mada ga ke sa caka e dua na probate, na cava soti na veika me ra kila tiko na lewe ni vanua se na ilavo ka dou lavaka me ra dau lai sauma ni bera ni tekivu na. Io, keitou na Fiji Public Trustee, e tiko ga na tabana vei iratou na neitou tabana ni estate kei na trust, ratou e dua tani ga na nodratou lavelave ni sau e lavaki. Keitou na tiko na tabana ni vakalawa, tiko ga na ilavelave ni sau keitou solia. Ke via vinakata, dua vinakata me vakamatatataki, era ni gole yani neitou valenivolavola. Me keitou qai na vakamatatataka vei ira. Na veika e. Io, na veika ga e dau saumi, kevaka sa na taba na notisi vei na veva, e dau saumi tiko e 80 na dola 10 na sede. Koya e saumi vei iratou na tabana ni kabani ni pepa keitou na taba kina na notisi. Fiji Sun, vakalevu ga vei na Fiji Sun. 80 na dola 10 na sede, vata ratou na qai sauma tale beka ga na filing fees vei na High Court, na gauna sa na lai lodge taki kina High Court na application, na pepa kece. Na qai sauma na filing fees, na filing fees ena vakatau tiko mai na kena vasokumuni na levu ni iyau kece. Wiliwili vakailavo ni nona iyau e dua sa mate. Kena levu, ena tiko na filing fee, e tou na qai vakamatatataka na High Court. Na tikina oya. Okay, tau dau vuqa na gauna na, e so na veika e dau lai taova na High Court, e so beka na sosomi. E sa vakabauta ni dua ya keirau veitalanoa tiko so na nodratou FNPF beka sa mai leqa dratou na sa kau sa lai dabe toqo va na High Court. Io, na veika au rogoca ni High Court e dabe sara toka ga kina na vakadua na ilavo e sega ni dua na ka ena rawa ni rawa mai kina. E vei na process e tiko na vanua dou rawa ni curu mai kina na Fiji Public Trustee ena yasana qo? Vinaka vakalevu tau, au vakavinavinaka ni o rai ni o ni vakacilava cake mai na tikina oqori. Oqori e dua tale ga na yasana keitou a dau vakatabakidua kina na neitou veiqaravi. Na Fiji Public Trustee. Me kila tau ni keitou a cei keitou tiko na trustee. Keitou trustee ni vakauasivi nodra ilavo o ira na gone, se ra bera na yacova nodra yabaki ni bula na 16. Vakauasivi oqori na me vaka iko sa tukuna tiko tau na FNPF. FNPF mai liu, na ilavo ni FNPF se ni dua e nominee, se nominee tu beka kina e dua se gone lailai mai na yabaki 18 e liu, na lawa e liu. Na ilavo dau lako yani vakadodonu vei na Public Trustee. Me keitou dau qai mai wasea tu, keitou maroroya tu, tubu tu na ilavo e dua na gone. Ia na gauna oqo sa veisau na lawa. Sa veisau na lawa, gole mai na FNPF decree. Sa mai act tale tiko oqo na FNPF. Sa vakadodonu ga vei na mataveilewai na High Court. High Court. Ya na vanua sa lai dabe toka kina. Sa lai dabe toka kina. Io, keitou na ka keitou sa caka tiko na gauna oqo sa ka, keitou qai waraki ira ga na itubutubu me ra mai vakasalataki keitou. Me keitou lai kauta mai na. Ia e via dua toka na Gauna oqo se tiko valevalewai eso na itokisi, keitou lai kerea tiko mai na ilavo, baleta ni ra sa vinakata tiko mai na itubutubu. Me lai kau mai na ilavo, baleta ni ra na rawa ni mai tubu vei keitou. Kena ikarua tale ga i tau ni ra sa kila na itubutubu ni keitou kilai tani na veiqaravi qo, vaka trustee, ni keitou sa qaseta na kena videvidei ni lavo ni dua na gone. E so sa ra vinakata ga me lako mai vei keitou. E dua na leqa keitou sotava tiko na gauna oqo ni keitou se wara tu vakawa oqo ni tou kerekere. Na mataveilewai na kena lai kau mai na nodra FNPF na gone. Vaka ni sa veisau tale ga na lawa. Dina sara. Rairai dua na yasana ya me na digova tale mada vakavinaka o ratou na tuvatuva ka kina. Baleta ni kena lai dabe toka i ka e sega ni dua na ka e rawata. Dina, dina. Ni mai dabe vei kemudou e rawa tubu tale tiko ga na vei. Ia, ni mai dabe toka vei kemudou ni sa yacova na yabaki 18. Na cava soti tale dou vakarautaki vei ira, o ira na gone, me ra sa qai lai kauta mai na gauna ya, baleta na gauna oqo sa. Io, oqo na gauna oqo, vaka tukuna tiko mai tau, na lawa ya qai mai veisau tiko ga na 2011 kei na 12. Me ra lavo tu kece na FNPF, keitou dau tu vei keitou. E tu vei keitou, keitou se maroroya tu ga oqo. E udolu na ilavo. E yacova tiko na milioni. Keitou se maroroya tiko oqo. Na gole ga na itubutubu. Sa tiko ga na itubutubu ra kila na ilavo tiko vei keitou, ra gole yani. Ra lai vinakata na, e sega ni keitou solia vakaveitalia na ilavo. Keitou nanuma tiko na gone. Me na mai yacova na yabaki 18 bau tu eso na ka me na. Dina sara. Vei keda na iTaukei, da dau rogoca ga ni sa toka i ka dua na ilavo, sa da lai saga. Dina, dina. E vei na nomudou, dou vakatara me dou solia ni se bera ni yacova na yabaki 18, na cava soti na vanua dou rawa ni solisoli? Vinaka tau, na ilavo, keitou na qai wasea ga na ilavo. Ena vaka ga e tu, virikotora tu na lawa, e. Me na maintain taki tiko kina na gone, nona veika vakavuli. Na qaravi tiko ga kina na gone, na veika qarava ga ni baleta ni gone. Keitou na solia tiko kina na ilavo. Io, ko vinakata ni ilavo na itubutubu se dau ni veisusu. E so nodra itubutubu ruarua sa ra leqa. Nodra ilavo ruarua sa tu vei keitou. Qai na gone sa ra lai susu tu vei tubudra se nodra tutu se vei nodra ni. Io, keitou na vinakata ga me ra kauta yani na quotation. Koya ni kena quotation sa qai release mai na cheque. Na cheque ni release. Soli mai na cheque, vakadodonu sara ga vei na vanua e dodonu me saumi kina. Sa dina. Yacova na mai yabaki 18, sa qai release taucoko vei na gone. Nona ilavo, taqa tale ga ni caka na kena tubu. Vinaka vakalevu Ratu Tau, totoka qai matata na nomuni vakamacala, vinaka vakalevu na nomuni solia nomuni gauna, mo ni mai tiko tale ena yakavi vinaka nikua. Matata qai totoka na nona ivakamacala na noda vulagi, te dua tale mada na noda cegu lekaleka, bera ni da qai veitomani tale tiko yani. Ni bula ka mata vinaka tale mai. Vinaka vakalevu sara na duavata tiko mai ena kena saravi ka tokoni tiko na noda porokaramu vakarautaki oqo na Noda iLavo ena FBC TV. Au vakabauta ni oti na noda rogoca na ivakamacala mai vua na noda vulagi. A dodonu me sa na kasa dei sara vei keda na ulutaga ka da veiwasei tiko mai kina, ka na vakavurea tale ga eso na vakanananu vinaka ena noda tuvatuvakataka yani na veika me baleta na noda veisiga vinaka ni mataka. Ia, e vica ga na tikina leleka au nanuma me ikuri wale ga ni tukutuku vei keda, ka da rogoca mai vua na noda vulagi, me ikuri wale ga ni tukutuku vei keda ena yakavi nikua. Na kena imatai, sa ka bibi na noda kila vakavinaka na ibalebale ni veivosa vakalawa eso, se na legal terms beka. E dau vakayagataki tu ena kena biu vata vakaivola eso na ituvatuva bibi ni veika me baleti keda. Eso na vosa lelevu da dau rogoca tu me vaka beka na trustee, na executor, na probate, se na deed poll. Qori eso na kena ivakaraitaki. Ni matata vinaka tu vei keda na kena ibalebale, ena vakarawarawataka na noda kila vakavinaka na itukutuku se ituvatuva vakalawa ka kovuti keda toka. Na kena ikarua, e lima taucoko tiko na iwasewase lelevu ni veiqaravi ka ratou qarava tiko na Fiji Public Trustee Corporation Limited. E rua na tabana sa da mai veiwaseitaka toka, veiwaseitaka oti yani. Na kena imatai, sa i koya na tabana ka qarava vakatabakidua na will, kei na kena ikarua, o koya eda taura tiko nikua, na tabana ni veiqaravi ni veika vakalawa se na legal services. Na vo ni tolu na tabana ni veiqaravi e oka kina na Deceased Estate Administration, toka na Trust Administration Services vata kei na Power of Attorney. Na kena ikatolu, na Deceased Estate Administration Services e vakarautaki vei ira ka ra lesi iratou sara ga na Fiji Public Trustee me ratou qarava na wasewasei ni nodra iyau, se executor beka, kena ivakadewa vakaperitania. Oqo e bau dua toka na cakacaka levu, toka tale ga i cake na kena isau. Ia, eratou sa dau tu vakarau tu na Fiji Public Trustee me ratou vukei kemuni ena tikina oqo. Na kena ikava, na Trust Administration Services, sa i koya na nodratou tabana ni veiqaravi, ka ratou qarava tale ga kina na itutu vakatrustee ena vuku ni iyau se ilavo maroroi beka vei ira na gone ka lailai mai na nodra yabaki ni bula mai na 18. Oqo e oka beka kina na ilavo beka ni mavoa se na ilavo dau vakau mai vei iratou na matabose ni lavo musuki, ka ratou qai mai maroroya tale toka yani me yacova na gauna sa yacova yani kina na yabaki 18 na gone. Kena ibalebale na kena cicivaki kei na kena wasei na ilavo ya sa nodratou itavi vakatabakidua sara ga na Fiji Public Trustee. Kei na kena ikalima, na power of attorney e vakarautaki vei ira ka ra gadrevi iratou na Fiji Public Trustee me ratou qarava na kena maroroi kei na taqomaki ni nodra iyau. Ratou dau vakarautaka na kena ivalavala eso me rawa ni taqomaki vinaka kina na nomuni iyau. Mai na vica na tikina leleka oya, au vakabauta ni dodonu me sa na matata sara kina vei keda na itavi bibi ka ratou qarava tiko na Fiji Public Trustee Corporation Limited kei na veivuke cava ka rawa ni ratou vukei keda kina. Na noda vakasala ni tauyavutaki bisinisi ena macawa oqo, mo okata na nomu bisinisi me dua na tabana vakataki koya. Kakua ni okata vata kei na ka ni vuvale, se dau kilai tu beka na separate entity. Sa ka bibi na nomu wasea vakatikitiki na veika ni nomu bisinisi, ka mo kakua vakadua ni wakia vata kei na ka ni vuvale. Ni matata vinaka tu na nomu wasei rau na rua oqo, ena veivuke sara vakalevu ena cicivaki ni nomu bisinisi, ka na vukea na kena rawa ka vinaka, ka vakadeitaka tale ga na cici balavu ni nomu bisinisi. Ia na gauna ga o na biti rau vata kina na rua oqo, mo namaka na duidui ni sa na tekivu basika mai, ka ko na vakila tale ga na drakidrakita ni toso ni nomu bisinisi. Nanuma, na bisinisi me na duatani tiko ga na kena idavodavo. Ni qai namaka mai na ikuri ni vakasala leleka ni bisinisi ena macawa mai oqo. Na noda vakasala leleka ni maroroi lavo ena macawa oqo, mo kakua ni yalolailai. Sa ka bibi na noda vakayaloqaqataki keda toka ga vakataki keda. Baleta na maroroi lavo e sega toka ni ka rawarawa vei keda. Ia, e dua toka na tiki bibi ni noda bula ka yaga meda na dau vakamatautaka, baleta ni toka e loma na kena vinaka. Kevaka e mani dredre tiko na nomu tekivu mamaroroi, se sa rairai ko mamaroroi tiko mai ka sa mai vakayagataki tale, kakua sara ni ko yalolailai kina. Cakacakataka tiko ga na nomu takete vakailavo ka toso tiko ga ki liu. Na gauna ga sa na matau rawa kina, sa na via vaka ga na gunu waidroka vei iko na bula ni mamaroroi. Sa i koya na nomuni vakasala leleka ni maroroi lavo ena macawa oqo, na kena ikuri ena macawa mai oqo. Au nuitaka ni na ka ni vuli sara tiko vakalevu vei keda na veivakasala eso eda sa mai bulagoci oti tiko yani kina, ka na vakavure vakasama sara tale ga ena noda ilakolako yani ena veisiga ni mataka. Sa mai toboki keda koso tale toka gauna. Kau vakabauta ni taleitaka tiko mai na veika kece sara mai wasei tiko yani ena teveli ni veiqaravi oqo. Au sa vakamasuti kemuni mo ni qai veiwaseitaka yani na veika o ni sa vulica rawa ena program nikua kei ira na nomuni lewe ni vuvale, ka vaka kina o ira na nomuni itokani. Ia ke tiko beka eso na nomuni vakatataro ena vuku ni program vakarautaki oqo, ni qai sema ga mai ena neitou ivolamata se na Facebook Noda iLavo FBC TV. Se rawa ni ko ni volavola mai ena nodailavo@fbc.com.fj. Ni qai tomani au tale mai ena macawa mai oqo ena ikuri ni noda program vakarautaki Noda iLavo. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni tei moce toka mada.